yang akhoi approximately hauji population da mi lakh ahum something hauji ki da thira de helam basu yare ko sigi population laiba akhoi pangan haiba community se sisida aikhoina pangan na akhoi pangan yi voter na majority oiba aduga aikhoina vote ka ba yabagi secure oiba sit haiba taraga de lilong assembly segment si khak natana tai am polite ba atai tadi loina mak ai khoi pangan gi voters sing minority oina ai di minority voters oina constituency du gi minority voter oina loina mak tongan ba assembly segment me amom khakta ai khoi se disperse torga loina thambiram me for example si justice lang tang yeng biyo ba lebang miang gi attention nam khak matang chanai sum mina mari deng draw to ja ho ke ba ai kairang haiba khun sida kairang khun ji mayam na khangi ko koi kairang muslim khun ha je compact ne ba ko kairang ne khomi tok ne khabai shoi ne hom se compact ne ba marak ta kaim ta na khan man te ko compact ne khulam khak ta ne sidai sida hauji ki khomi dok ta khaina ba sunna ta ba ari ki khabai shoi da khaina ba sunna ta ba kairang chi changshal ga da kairang gi manung se se lairak am khak ta khaina ra ga asomna kan du na akoi haingang da yaw halle somna kan gi akoi matup amana akoi khurai de holle khurai da so minority haingang da so minority aduna maram warakanda haingang da so vote le akoi panganama contest wa candidate thok pa yabagi position do lak leitaba yade haingang da so adugi potu leitaba khurai da so leitaba sumaina yari pok ha ra seba akoi yari pok se jria pok se leiba pangan ji compek ni dana ko hoi Asyik hoi Maitai ga pangan ga koi yar poki kunda le ta sina am ku tongan mam ni kitang Maitai ga pangan ga mix tau tau dan som lai ba ko ado so pangan gi village sing sidi yari pok as a whole sik compact ne ba ado kamai tau he kan da hairo kendra da village hom khai do khre da sikho ngai bam ne are gi megatel hai bam ne malom hai bam ne are somna kanda amuka thawal turel do adi duna muk bifurcation oraga district so khai doe aduga amuka kendra so andro kendra wanghem kendra khai doe ado turian si kendra khai dong na bagi criteria ra natraga district khai dong na bagi criteria ra hai kan da amuk oiram deba karai da som takhalak paduna kano dagi koi hydro pokpi malom area si gi thawan turian na khainaraga somna andro somna wanghem sum khainar lak paduna krai yusal kan phaudel yusal kan da di phaudel gi somna kan gi pangan do adu su phaudel gi turen wang ma da leiba mai te do ani du punna wanghem kendra da yawe ba adu ri turen na magi khayong na bi kenu oidre ko phaudel yorok ko da adagi district su khaina dre ko thawan district da dum yawre sum chakhraga thawal yor kan da so yawre sumaina amuk keno da lilo kano yokan da di dilongi yokan da khekman na muk loksale turen wang ma da gi natro lilong kendra da adagi khekman kan thuoga kano duna khoigi lesang them duna thawal da muk cover tore ada sumaina muk chakhraga meng bhan da muka pangan gi lari sing dom kamai chabuk tam ko turen duna khaina le meng bhan ga ogai ga na ada sumaina khoi manipur gi jaga khuding mak sire sida pangan gi lari ba kans ada sandai pham che mi ge compare oi ba masa gi khulam du da amuk som dana awangjing ten tha som dana khabu ena chain le ram ko sumain lari ba mayam se masi ai khoi gi population siga chana ba lamdam sida lari ba khoi gi population siga chana ba representation akhoi su assembly da leifam thok tro natragadi akhoi right to represent in the assembly se akhoi gi dam ta fair oidre akhoi hak se deprive tore na akhoi se lori bane ba pangan sing so aduna lakada ba delimitation sida di magi population aseng ba lari ba population dugi adugi matungina yamna fair oiba proportionate oiba adugumba delimitation nama akhoi thorakpa ngamna bagi miyeng ama tawribani aduna masesida akhoi census ta fair oidaba taragati madugi lakada delimitation su fair oira roi aduna maram orakanda akhoi no nrc no census saiba akhoi slogan se masi akhoi pangan singnasu akhoi pangan singi mohut sinjarakanda all manipur muslim organizations coordinating committee nasu masi demand se khonso apel tawjari khonso endorse tawjari थागचरी आमना मरिक जमो फम थंबिरे मथंग दम लाक जगे